invitamos a todos a que disfruten de Falsa Alarma este viernes 9, sábado 10 y domingo 11 en el MAC, Malecón 2000 y Loja, para que compartan con nosotros esta locura del teatro del absurdo. Ahí estará Bernardo, Azucena y yo y otros compañeros disfrutando con ustedes de Falsa Alarma. Y no es falsa alarma, es de verdad. Viernes, sábado y domingo a las 9 de la noche en el MAC, Falsa Alarma.